Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Sakbay nga intay rugyan ti agibasa iti surat, kablaawan tayo manpay da Mariel ken Zairin Flores di Nueva Vizcaya. Tinangkablaaw ket ninanangyo Almaliza Flores. Kastamot ta nakablaawan tayo dagiti papagayam tayo anaayat adumdumngeg dita Egypt nga isu da Sanfe, Juvie, Mary, ken syempre ni Junilyn Garcia. Ken dagiti anak na nga isu da Rim, Amira, Gaida, ken Aburaya. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket manipod iti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Erlinda, nga iti agdama ket adda ijay Hawaii. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Erlinda latan ti iyawag yu kanyak, ket panaganan yu met iti Artemio ti asawak. Iti agdama ket addaak ditoy Hawaii, kadwak ti anak mi, ngem ti asawak ket adda dita Pilipinas. No apay, dayta ti innak isalaysay. Ket sapay lakuma, tapakaadawan iti adal dagiti dumdumngeg iti programa yo. Erlinda, jak tumapog iti politika. Aging kaajak manggagan no anya ti pangadeng mo. Artemio,
Dagiti kakalugaran tayon ti mangkidkid daw iti itatapog mo iti politika. Kaya't da pagserbyam ida, taamudan ti kababalin mo. Erlinda, Paayam ka di dagiti kailyan tayo? Kan maysa, adda iti puliyo ti panagbalin a politiko. Nabayag ang nagserbi idi ni papang mo. Napatag ti pamilyayo kadagiti kailyan tayo. Gapo iti napintas a record yo iti politika. ngam Erlinda, may pabaklay kanyak tinadagsen na responsibilidad. Nabilang tagbalinak nga opisyal ti ili. Awan ti saan mo akabailan. Nangro na kat suportado da ka ti pamilyam. Nangro na kanyak nga asawam. Erlinda, Iso ano mabalbalin, saan mo kuman apaayan dagiti kailyan tayo. Ikarik, suportaran ka Artemio. Nangro na kat madlaw mo't ngaminan ti kinaabusado dagiti opisyal ita dito'y ili tayo. anyangay Erlinda, nakasaritam ka din ti anak ko. Wan papang, Kat anya, nalukoy mo ka di. Anya ti desisyon la. wan papang, imanugot ni Artemio. Nasayaat. Magustuak unay day ta anak mo Erlinda. Papang, Katagyamanakan ka. Kung nagtumata din akpaayan, balasang ko. papang, kas itinakon iti anak yo, sigurado ang magustuhan mo't dagiti kalugaran tayo ti panagnayangay na iti politika. Tanapintas ti record yo, idida kayo ti nagpolitiko. Napatag kayo kadagiti kalugaran tayo ang natulungan nyo. Agyaman na tamaawatam dayta Erlinda. Awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak, papang. Idi pay laeng, insagana kon ti bagik. Paninamnama kon adumteng ti kastoy a sitwasyon. Iso a suportarak ni Artemio nga asawak, iti itatapog na iti politika. Ape, saan ka matagtagari, Erlinda? Kasla madanaganak mo tan, Artemio. Ne, apa yun, Erlinda? No kaano akatungaanan ti kampanya sa kanto madanagan? Apay ngamin? Jack mo't nga rod maawatan ti bagik. Basta ka na yun akmatan nga agtibayo. Amangan mo't na may stress kan. Gaputa ka na yun ka sumurot iti panagkamkampanyak. Ha? Kasayatan siguro nga agtalinag ka pa ilang dito'y balay. Da kamilangan ka dagiti supporters ko tagkampanya. Sana bali, tanadaras lang aglabas ti aldaw. Dandanin ti eleksyon. Da kamilatan ti makamo. Basta, aganad ka Artemio. Wen, Erlinda. Para kada kayo nga ipatpatid ko. Aganada ka kanayon. Mami, anya ngay, nangabak ka din ni Daddy a counselor? Wan anak ko, ni dadim ti kaadon iti butos iti kalkalpas nga eleksyon. Wow, nangabak ni Daddy! Nangabak! Wan anak, kat nalaus ti panagyaman ko iti Diyos. Tanalpas ti eleksyon nga awan ti dakas a napasamak. Ha? Apay ko mga minyagdanag ka, Mami. Adda ngamin dagiti banag asaan ang malapdan no panawon ti eleksyon, anak ko. Kat agyaman tanalpas ti eleksyon dito'y lugar tayo, ana ulimak, kan awan ti dakas a napasamak. Kang runaan na, nangabak ni Dadim. Apaman ang makapagsapata, naan-anay ton nga opisyal ni Dadim.
2013 dayjay, kat saan laeng asyak tinaragsakan iti panangabak ni Artemio, kas numero 1 a counselor iti ilimi manang Emmy. Intero nga ili tinagrag-o, takas iti nakonakon dito'y email ko. Imunan ang nagserbi iti ilimi ti katugangak a lalaki. Nadalos ti record ni Papang, iso ang nabayag ang nagserbi. Imuna ang nagbalin a konsehal, aging ga ang nagbisi alkalde, ken nagbalin nga alkalde. Kat kadagita ang nagbalin a posisyon na, kanayon alayos ti butos na. Kastamot laeng tinamnamaan ti kaaduan ken ni Artemio nga asawak. Nang rugi iti kina-counselor, aging nga agbalin nga alkalde wenno nangat nga tupay. Ngem sabali tinagbalin nga epekto na kada kami nga agasawa. Diretso ado alawasan nga adalo man tirabiin o agawid ka Papapanam ka di, Artemio. Kanayon nga rin di pa nakisaritak kadagito opisyalis dagiti babarangay dito ili tayo, Erlinda. Ha? Apay, iti anya aga po. Tapno sigurado ti panangabak ko iti sumarunong nga eleksyon Anya? Ni, Artemio, agdo atawan pa ilang ti panagserbim kas konsehal dito ili tayo. Ngam, ti may papanan iti sumarunong nga eleksyon ti pampanunutam? Agnaya-ngayak to nga rod kas bisi alkalde inton sumarunong nga eleksyon, Erlinda. Anya? Damo pa ila atim mapug ka iti politika? Ngam kayat muntag ngaya-ngay iti nangat nga to oposisyon? Artemio, amom ka ditar aramidam? Apay ay, nalalaing kang umsyak. Ha? Saan naroon ba nga pakibiyangan nak nung maipapanan iti kinapolitikok ti pagsasaritaan? Tandaan am dayta, Erlinda. Agserserbin kas opisyal de Artemio balasang ko. Rumbang la maawatam. Mamang, saan analaka ti agbalin nga asawa ti opisyal? Napadas ko dayta, kadanda ni talo a dekada mo't ang nagbalin nga opisyal ni Papangyo. Siyam atawan a konsehal, siyam atawan a bisi alkalde, kan siyam atawan kas alkalde. Nasaganaak day tanti kunak mamang. Nagbidutak gayam. Nay, anya ti kayat mo asawan, Erlinda. Agdo atawan payla ang kas konsehal ni Artemio. Sabalin ti madmadlaw ko, mamang. Sabalin ti mapaspasama. Ha? Anya ti kayat mo asawan, balasang ko. Mamati akadakkel ti nagdumaan da papangken Artemio. No pa nagpolitika ti pagsasaritaan. Kat mamati ak amaduktalan yumot no anya ti kayat ko asawan. Kadagiti masungad pay nga aldaw. Itay pa'y sardam nga daak di balayo amang ururay ka na Artemio. Nga maging kaita, awan pa'y laeng. Nakaturog pa yun ti apo ka mang ururay kan kuwana. Day tati ko nakadakkel ang nagdumaan nyo kani Artemio, papang. Manipod ti mapug iti politika ni Artemio. Nagpaliwan. Sabalin ti madlaw ko kan kuwana. Anya? Panagkunak, papang. Ada sa balingar aramidan ti asawak. Saan na mabalinalaukan na iti kalukwan ti panagserbi na kas politiko? Isu ti madadaal no kas tadaramidan na. Papang. Kasarita man na imbag di asawam, Erlinda. Jak gaminan mauray tani. Adalaman ti rabi. Sigurado nga urayan nakmetan ni Mamangyo.
kaya nga orayon nakpailaan. Di ka lang naturog lat takuman. Tasaan kumat nga imat ti kama. Una yung tikasta sa Artemio. Apay akasta ka mutan. Awan mo't da kasi damdamagakan ka. Saan ka di? Nagadunga mo, Merlinda. Napampanugak ng kasta pailang ti ipasabat mo kanyak. Buisit kit di. No siyak ti mauma, papanawan kan dito'y balay. Anya? Di mo ibusin ti pasensyak si ka, Erlinda, ha? Agtanang ka. Taasawa ka lang. Bayat ti panaglabas ti aldaw, manipod ti mapug iti politika ti asawak. Ininot ang nagbaliw ti ugali na, manang Emmy. Nakaron no agsao, tadi naman la panunutan no anya ti epekto kanyak dagiti isawang na. No pay kasta, nagtali na edak a responsable nga asawa. Tauray anya pay ti mapaspasamak, masapul nga akmek ti responsibilidad kas asawa na, kinunkunak iti bagik. Inan anusak ti panagbaliw ti ugali na. Inan anusak nga uray agkakasakit pa yan dagiti isawang na kanyak, no kasjay adamagek no sadino ti naggapuan na, wenno no apay analadaw anagawid, ken no anyapay dita. Ngamdimteng ti banag at talagaan ng ibus iti pasensya. Ne, tilugan ni Artemio ti nakaparada iti sango da ita restaurant Amano da ka meeting na dita. Kunak adita ti pag-take out ak iti iyawid ko akanan mi ka ni Junjun. Ngam agure ka. Babae mo siya naglugan iti passenger seat. Nakaseksek si a babae. Masigurado asan aday ti sekretarya ti asawa. Sigod nga tan ang nakalugan ti asawak. Kat inuray na laang di babae ang naglugan. Urayak a pumanaw ti lugan. Dayjay ni Artemio, rimwar matan iti restaurant, kat agturungan iti lugan na. Sabali at talagang da ito'y. Jak agpadpadlaw. Ngam surutak no sa dino ti papananda Artemio, kan ti babae akadwa na. Mami, apay asaan ka nga nagsasao? Junjun, anak. Apay, Mami. Di naklatan ikaskaso, anak. Awan anyaman na daytoy. Mami, kalat namin na nagbalin ka kasta. Kapo ka, di ta ka na marabyan ni Daddy nga agawid? Junjun, anak, pangaasim. Saan mo pa'y amaawatan ti amin? Isodyak pa'y la mailawlawagkan ka. Mami? Basta ti kayat ko, agsingsingpot ka kanayon, anak ko. Tandaanam day ta, ha? Di mo liplipatan dagiti ibilbilin ko kan ka. Kumpirmado, Erlinda. Pudno amin nga imbagam kada kami kan ni mamang mo. Napanak na kanyon a mismo itapapan. Sa balin ter aramidan ni Artemio. Diyak laing pagarup ang maaramid ni Artemio ti Kasjay. Agasam,
nang ikabalay iti sabali a babae? Papang, Di naman la pinanunot ti Marikna yung agina. Di naman la inikan patag ti pamilya na. kasaritak ni Artemio, Papang. Ikagumaak nga urnusan ti amin. Tapno sana madadaal ti pamilya mi. Erlinda, agyaman naktaman nakaawat kalaunay manugang ko. No sabali lang at tinagbalin nga asawa ni Artemio. Sigurado adakkel ko man nga iskandalo tinapasamak. Kat naibabain ko man ti pamilya tayo. Saan nakakasta klase ti tao, Papang? Amuyo da ita. Ikagumaak akasarita ti asawak. Ngamno din ak ipangag. Lading itak, Papang. Ngam itapay laang. Agpakada akon kada kayo. Ah, Tawapan kami laangan kini Junjun, ijay Hawaii. anya ti ibagbagamat nga da babaik da nga. Anyan, una yan ti kasta pa nagsasaom, Artemio. Saan ka mo ta sigod a kasta? Sigod ana lumamay ti panagsasaom. Ngam ita, kabaalan nakpayan na pagsawan iti dakas. Wan ata makaumakan. Agat atap kay ti angin. Buisit kit di. Makaumak gaya man. Isu ka di anang ikabalaykan iti sabali a babae. Ah, Kat isutik ka na yun a paggapwam numala daw ka nga gawid. sardengan nak kunakmet. Awan kinapud mo dagita nga ibagbagam. Adoy! Adoy! Ah, Kita dagiti ladawan dito yung cellphone ko. Siyak, mismo tinangala ka dagita ladawan. ah, Alam to'y cellphone ko. Kat kita dagiti ladawan nyo iti babae. Samon to'y parupa kanyak na agat atapaklaan iti angin. Artemio. Namin, ibatik mo't laangan kan kaday ta cellphone. Tapno awanan ti komunikasyon ta. anya ti kayat mo asawan, Erlinda. Nagbaliw ka na namin pinsan, Artemio. Kadyak kaya ta dumagkal ni Junjun. Amay matangan na ti saan nga umno nga ramid mo. Ah, Isama pan kamin ka ni Junjun ni Jaway. Agnaad kami ni Jay. Marang no itikawan mi. Kat mariknam ti patagmikan ka. Umadayo kami langan iti anak ta. Nasakit man tinagbalin a desisyon ko. Tinakderak man ang Emmy. Takayat ko ang makaamiris ni Artemio. Ngem nagbidutak. Imbes ang makaamiris, ad-adakit din adinannaan na ti babae na. Idi imay kami dito'y Hawaii kani Junjun.
Kanayon nga umawag ti katugangak alalaki, ket isu ti pakaamamwak iti amin. Isumutlaang ti kanayon nga agkid daw iti pamakawan, gapu iti inaramid ni Artemio. Ngam kanayon ko nga ibaga, asaan na abasol ti basol ti anak na. Damag ko nga iti umadanin nga eleksyon dita Pilipinas, ket agnayangay ti asawak iti nangat nga tupay atakam. Ngam mariknak nga awanen ti bibiyang ko iti anyaman akayat na nga aramidan. Gapu taarig na insukat na kamin nga agina, gapu iti politika, ken iti babae na. Anyaman ti mapasamak, may salaeng ti masiguradok manang. Mapakawan ko ti asawak, ta isu ti ama ti anak ko. Ngamjak amo no maisublik pay ti panagayat ko kankwana, kalpasan dagiti napasamak iti estado mi. Daytoy ti pakasaritaak, ket agyaman ak unay kada kayo. Toy pagayam mo, Erlinda. Pagayam nga Erlinda, agyaman ak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Anyan nga agpaiso anya? Adu ti pagteng asaan anam namaan. Adu dagiti banag akalla at latan nga agbaliw. Kas iti asawam. Nasingpet ken responsable idi damo. Ngam idi naaddaanan iti impluensya kalaat ang nagbaliw. Iti biyag tayo ngamin pagayam ko. Agduduma dagiti gasat adumteng. Ngam amin dagita adumteng agasat. Datayo ti rumbeng amangi maniobra, no para iti pagsayaatan tayo, wano para iti pagdaksan tayo ti ibunga na. Iti biyang ti asawam, nagpailuyos iti saan anasaya at abunga ti dimteng kenkwa na agasat. Iso asaan mo't anasaya at tinagbanagan ti estado yu adwa. Inaramid mo ti amin pagayam ko. Ngamkas itinakunam, nagpilin ni Artemio, ket da kayo ti ingkalang na. Tilaeng pagsayaatan na, silulukat akanayon ti biyang mo amamakawan, ket addan iti asawam, no makaamiris, wenno saan. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban,